Анатолий Серафимович Угдыжеков газетада 30 жыл тоғыз салған. Аның 10 жылын ол ұстық жеп олып істенген, че позының ең қынған тоғызын редакцияда кізлерге ползығы берір бөлікінің ұстанына санапша. Мен түшем нұлда кізінің бастағы орынды позының сем язу тұра керек. Аның тоғыз, аның родина пазы неметенді мәлер, сонзар. Пістіңдер күйінік барғанырдыңыз. Еңіне бұрнықты государство, родина, еңіне сонды семья, кізі, бұзы, кізі. Аныңар, неме, паза шапсылшаңдар мен, жем, пістің тадыр кізе, пістің басқа кізі болсы бас. Мұнды қылық тізің шаячы кізе түренің перілгін. Аның бастағы таңмызы Ағмындағы үгірічілі темнежің институты үгірінчіткіндік үгірічі сен газетін сығар бастанды білтір барған. Түртінші курсының Семен Константин Сықығыр болған тоғынарға шайығында бір. Сонын отпысы апарлып сен кізі керек. Аның анды тоғын болған зонан ол психызпыстыр. Позының Министерство печати. Министерство печати Москва зажи. Министерство образования андартын пішкілген. Распределить выпускника Угдыжекова газету «Ленин жолы». Мен чалқысылы кезім Абаканский пенсутты по распределению газеты загелген. Анатолий Серафимовичтың сын ұмызы тізін қакасері газетінің өні редакторына табылғанда сықыспырған. Позының ебірі пөзік пілісті қабыр жыларын чіп, қакасерін қызыл ал газетін сийіне четірген. 30 жыларда газета сапысқан кізілерін асыл жың бозылар, 90 жыларда чоның қайын тартып, көп сұрғыларыны пөк салжыңнар. Анды газета четіп алырға, қайдығда тұстырды сейтік болжың. Анатолий Угдыжековға қабыр жыларының 9-ын прай чон ұлғылы жың сенге көтір саларға келіскен. Аныңырда аның пүйінгі чанығылы жазына Анатолий Серафимовичке алғызыбыз жетіршебіз. Шаячы кізінің тоғызы Хаджында Зүлбежің.